nur wir zeigen, soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen. Adolf Hitler'in İkinci Dünya Savaşı'nı kaybettiği pek çok an vardır. O günlerden birisi bu fotoğrafta resmedilmiştir. 11 Aralık 1941'de Alman parlamentosunda Hitler ABD'ye savaş ilan ederken çekilmiş bir fotoğraf. Burada savaşın sonunu getirip yenilmeye mahkum olacakları bir kararı açıklıyor. Bu fotoğrafı tahlil etmeden önce biraz İkinci Dünya Savaşı'nı ve Hitler'in kararlarını inceleyelim. Bildiğiniz gibi Almanya'daki Nazi Partisi'nin lideri Adolf Hitler, 20. yüzyılın en güçlü ve kötü şöhretli diktatörlerinden biriydi. Hitler, 1933'ten itibaren Almanya'da iktidarı ele geçirmek için ekonomik sıkıntılardan, halkın hoşnutsuzluğundan ve siyasi çatışmalardan yararlandı. Almanya'nın 1939'da Polonya'yı işgali İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine yol açtı ve 1941'de Nazi güçleri Avrupa'nın çoğunu işgal etti. Hitler'in aşırı milliyetçi tavırları kendisinin ve ülkesinin adeta sonunu getirdi. Savaşın kendi aleyhine dönmesinin ardından Hitler, Nisan 1945'te Berlin'deki bir sığınakta intihar etti. Şimdi Amerika'nın savaşa katılmasına kadar olan zamanda Hitler Almanyası'nın uyguladıkları stratejileri kısaca inceleyelim. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden Almanya büyük bir ekonomik krize mahkum olmuştu. Alman ekonomisi çökmüş ve halk, artık fakirlikten isyan eder duruma gelmişti. Almanlar için kurtarıcı olarak ortaya çıkan Adolf Hitler yapmış olduğu yatırımlar ve planlar ile birlikte Alman ekonomisini yükseltti. Adolf Hitler, Almanya'ya dayatılan Versay Anlaşması'nı kesinlikle reddediyordu. İkinci Dünya Savaşı, Almanya'nın büyüyen ordusu ile birlikte Avusturya ve Çekoslovakya'yı işgal etmesiyle başladı. Polonya, Almanya ve Rusların arasında kalmıştı. Arkasında İngiltere'nin desteğini göremeyen Polonya mecburen teslim olmuştu ve Ruslar ve Almanlar tarafından işgal edilmişti. Almanya, Avrupa'yı iyice ele geçiriyordu. Bunun ardından İngiltere ve Fransa, birlikte Almanya'ya savaş ilan etti. Hitler batıdaki birçok ülkeyi işgal etmişti ve devletin doğu bölgesini büyütmek için gözünü Rusya'ya çevirmişti. Almanlar, Rusya'ya doğru hareket etti. Moskova'yı da ele geçirmeye çok az kalmışken kış mevsimi ve zorlu hava şartları, Almanların bu ilerleyişini durdurdu. Ardından Almanlar, Rusya'nın Stalingrad bölgesini ele geçirdi. Bunun için hazırlık yaptılar ve ilerleyişini sürdürdüler. Sovyetler büyük endişe duymaya başlamıştı. Stalingrad'da Alman ordusu fazla hakimiyet sağlayamadı. Hitler'in ve generallerin yaptıkları stratejik hatalardan dolayı, Stalingrad tekrardan Rusların eline geçti. Stalingrad tekrardan ele geçirilince, Almanların işgal ettiği Rus topraklarından, Alman askerleri geri püskürtüldü. Bu savaşta pek çok subay ve general de teslim oldu. Alman ordusunun direnci artık kırılmıştı. Ayrıca Amerika'nın savaştan uzak tutulma girişimleri, 7 Aralık 1941'de Japonya'nın Pasifik'teki Amerikan askeri tesislerine sürpriz bir saldırı düzenlediğinde sona erdi. Bu saldırı ABD Pasifik filosunun çoğunun demirlemiş olduğu, Hawaii deniz üssü Pearl Harbor'da gerçekleşti. 2 saatlik bir saldırıda Japon savaş uçakları 18 savaş gemisini batırdı veya hasar verdi ve 164 uçağı imha etti. 8 Aralık'ta ABD, Japonya'ya savaş ilan etmişti. Dünya gücü Amerika Birleşik Devletleri artık savaştaydı. Başkan Franklin Roosevelt ve İngiltere Başbakanı Winston Churchill, ABD'nin nihayetinde savaşa gireceğini zaten biliyorlardı ve bu olduğunda, ilk endişeleri Almanya olacaktı. Almanya'yı mağlup ettiklerinde ise Pasifik'teki Japonya'ya odaklanacaklardı. Ancak Hitler erken davranarak Roosevelt ve Churchill için bir hediye hazırlamıştı. 1940'ta Almanya, İtalya ve Japonya, onları resmi olarak müttefik yapan üçlü paktı imzalamışlardı. Anlaşma şartlarına göre, başka bir ülke bu üç devletten birine saldırırsa üyeler birbirlerine yardım etmek zorundalardı. Ancak Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırmıştı. Teknik olarak Almanya, Japonya'ya yardım etmek zorunda değildi. Hitler, kendi düşüncelerini her zaman doğru bilirdi, nadiren başka insanlardan öğüt alırdı ve bu sefer de, farklı değildi. Parlamento podyumuna çıktığında Hitler, ABD donanmasının 1941'de, Alman gemilerine birkaç kez ateş ederek tarafsızlığı ihlal ettiğini iddia etti. Tabii ki, bu doğruydu.
Roosevelt, savaş ilan etmeden önce Almanya ile savaşmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Tam da bu vakitte Hitler, önce davrandı ve ABD'ye savaş ilan etti. Hitler danışmanlarına hiçbir uyarıda bulunmadı, kimseye danışmadı. Hiçbir şey olmamış ve sıradan bir olaymış gibi, sadece duyurdu. Ama bunun için, daha kötü bir zaman olamazdı. Alman ordusu, Moskova'da Sovyetler Birliği içerisindeki ilerleyişini kötü hava koşulları ve taktik hataları nedeniyle durdurmak zorunda kalmıştı. Bazı tarihçiler, Hitler'in yeni savaş ilanını Almanya'nın şaşırtıcı Rus kampanyasından uzaklaşmak için kullanmaya çalıştığını düşünüyor. Fotoğraftaki sahne, saf bir kibirdir. Bu fotoğrafta Nazi Almanyası'nın, kendi ölüm fermanını onayladığı hissedilebilir. Ortada duran Hitler, konuşurken mikrofonlara doğru eğilmiş, kruvaze üniforma ceketi, sıkı bir duruş sağlasa da 2 yıl süren savaştan sonra, zayıf görünüyor. 1940'ta Fransa'yı teslim alan sevinçli Hitler değil. Uzaktan bile, yüzü boş ve anlamsız görünüyor. Hitler'in arkasında, her şeyi denetleyebileceği dev bir sandalyede oturan parlamento başkanı Hermann Göring, var. Hava kuvvetleri, önceki yaz Britanya Muharebesi'nde İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ni, alt edememişti ve şimdi de Rusya'daki kara birlikleri, yeterince desteklenemiyordu. Ve her şeyin ötesinde, Nazi Gamalı haçını çevreleyen bir çelengi tutan parlak, şiddetli bir Nazi kartalı var. Kartalın arkasından yayılan parlak ışınlar, Nazilerin hala yükselişte olduğu izlenimini veriyor. Oysaki kartal, savaşta Almanya'nın dramatik gerilemesinden dolayı kan kaybediyordu. Hitler'in siyasi programları, korkunç derecede yıkıcı bir dünya savaşına yol açtı ve Almanya'da dahil olmak üzere harap olmuş ve yoksullaştırılmış bir Doğu ve Orta Avrupa'yı geride bıraktı. Politikaları daha önce görülmemiş bir ölçekte, insan ıstırabına yol açtı ve Sovyetler Birliği'nde 20 milyon insanın ve Avrupa'da 6 milyon Yahudi dahil olmak üzere 10 milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlandı. Die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.